Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi bersama saya Hilman di channel kalian Relawan Ambiar Karawang. Di video kali ini kita dapat rujukan dari ambulan desa Tegal Sawah. Nah itu tuh udah kelihatan ambulan desa Tegal Sawah menuju RSUD Karawang.
Maju aja, maju maju. Dongkak gitu. Udah mal tadi mobil tadi. Mobil tadi. Udah mal mobil tadi. Lain. Baterainya beak, boy. Demi Allah.